Puyano koyu, o video no paithak jora khanana bagai. Tamon ke, o video no paithak jora khanaya ke, kun mungsa buji bangla. Himri ke asa ko kabang saya karai, o video no siang na bakak thanglai siwana. Salsa khoroksa bikhari, lamau himai tongpru. Bo asumsa ka maya khujaka. Bo himte kaisa gate ganang building no kotor manuka. Baka bising blanya tongthujaka. O kokno wan chugui. Dinike rangpusa ganang ni nogo. Samong kaham sai thangjinai hinai. Wan chukte no baro ni gate meno saka. Ang black no maya khuja. Kisasuk samong roi mano hunai. Afroka gate men saka. Dakon nang asuk tongari ang nok phangno sngi phaigena. Afroka bikhari saka. Dakon hunai. Jefru gate men nok bisingo thango. Afro bikhari nuka. Blanya naithok masa skhino. Tayo skhini buskango plate kaisewo gobang mamangso beraja. Bonno guite bukha bising tongthojaka. O bikhari bukha bising wan suka. Skhino sa asa kaham samung sarai ton. Honka anobo kaham no samung ruwana hnai. Yango genmen jefru nok phangni thani thangai. O bikhari no samung rani kokno sawo afuru. Nok phangbono jol jagai saka. Samung kha nok saka daklai phai. Sankha rona nangnai. Nini samung gate basai tongnani nang tamno aro phai. Tumungo tasa hake samung yakari phake. Nono samung naragya yakarnai. Kisa samung sanwabai asa kok khanana nangkha o gateman. Gateman bukha bising blanyo tek tongjaka. O kokno wan sugui bote bukhau tek tongjaka. Bikhari bo khujagui asugui tongu. Bono thangai tam hune sanai. Asang no kotorma tongoi tam khanai. Bono phase maisarnani samung phona kari bongni. Haki wan sukte bo bikhana aro phai sabaikya. Borok ganang borok bula abagai. Borok samung komsau sa kaham tonani bagai. Abagi samung bo kom songu nono samung rani karaikya. O kongno sawoi nijini pokeni 20 taka rang tiklai saka. Ani thani asungno rang tongu nang mungsa sakpai saina dikhne saka. Hankin o bikharini bukha hamiyangai thangka. O gateman ni rangno nawoi bo snamna sino suri chanka. O snamna sha jana o khuima hamrani bagai. Bini je tongmani anaroi rekha nang bono ganang snamai redi. O kongno sawoi bo thangai paikya. Sale satam yagulo gateman ni kaise lotai nangai rekha first prize. A rangmai bo business tengkha. Bisi kaise ni yagulo kino bini kabangma rangai thangka. Apurko bo kaise ashram tangkha aro buma bufa korei bura buri suk tai kana khora rok tongo. Yango je nogo bo samung khaimani a nok ni nok phang asumsa ka thei thangka. Hanko nok phangni bihi saichung ngai thangka. Hanke bini sajaktai chamri bomai tong phaikya. Haike tongte bini jaga ro bini chamri somai seginya jaka. Paithaka ke bo bini chamri bai satuk jaka. Uloke bona nokni ongkhoroi asrama tongnani hani phaikya. Hanka asrama phai nuka salsa bini nogo samung khainai. Bose a asrama nok phang. Kepal se jotono khayo a asrama apro bikhari potong. Bigara bikhari rangpusa kari hinai kebno sakna yang thai kari. Abo haibo ngai mano salsa ani haya ka nini situation bikhari slaipana hamia. Langmabai gwdaljak YouTube channel ni ang semon. Kebno bigra khangra kana khora hanai sakna ya tangdi. Tamuke borok bo sanghai borok no. Borok ni bo bukhau tek tongu. Borok ni bo musumga tongu. Manke nang bono subasu khani ni sai tugdi. Kha khayo o chikonsa kothmani bisingtei kisale sermung man khana hanai. Please o video no sajak tongkhe o video no like te share khai o channel no subscribe khai ready. Tai kaisa ko nora ano Instagram ma follow khanya musunga follow khanya manu. Instagram ni link video ni description ra ja. Hambai.